nang nen khan in tong lawila mangai na omzia ka che thiam na wang nang nen khan in chen lawila mangai chan na chia ka che thiam na wang nang ka mangai wang che khan ti swala ka in ngai ngai lo thil lu tak na ya ka in ngai thil lu tak chu ka ti bo le si cha ma se ka mangai che kha ti swala ka in ngai pha chuang lo nang ka mangai che a chen na kol alo enta ka wang kha chuan kanun a cheveka min ti chiat sak ani chuang lo achadang tong chin mai ila leiri na mun nget lo tu sha chwa fo chin thin lumin a bai se reng si chunang ma cha ila ni thau zela sin to arem lo mangai om chun helai om chung le ka thok thei chek chek chung chu ka mangai ini reng to ang